Chama kia Kenya National Congress Kisii chigotoka imeyomo chobosongo aya maiga yo koriye karokyo bo governor gwetera se kiame kimanson yoyongo anyara komera na bwatani obosio bo kwatoka certificate gocha sabarwanire bono baligetie koiruke bandera ye kiame kia asobo chorio bonene bole bosio robotio rwa senchira yoboikirano Emerongo etano netatu na tano na tatu naro amatuko atigaire ilio ense ya Kenya ekore obochorio bonene bwo mwaka oyo omutienyi ogatano na gatatu chitariki kianda engaki ebyama ao bigendrete kwena na chi certificate gochia ase abarai ao Ekiama gia Kenya National Congress Kisii gekoragwa no yokoria ekerogo kyobo governor county ya Kisii Manson Oyongo nigo kena na chi certificate asense moya amagacho amanene chobisi cha Kisii aiga nyamataro. A process is to a holiday. The next process to your jagane process ye campaign to your campaign amo 20 to nga tuire chikwe chiga. Gati ya balibae gwanga mona Samuel Nyamari oyobo gyakumu, Nyangenya Bomanga oyobo machoge, Thomas Woga oyobo chitendere, Aber Dunda oyo Siaya County, gati ya bande abange. Ya ita slash, omuntu twaroriro bwate nyomba yitu togoswa, kunaba Gusii twensi amo, akor kumanson, Oyongo, Nyamwea. So we are calling also mo Gusii on debiensiale. We are excited for the nomination. This iconic nomination confirms KNC Party's respect for women's democratic rights, committed for gender role, equality and equity, distribution in socio, economic and political positions. Tubugatira twensi mo Gusii mogema twakere ekebungo na twakere income governor Manson Nyamira. Gati ya baliba egwachi certificate yecho nigo bakangambya mono ase kiame kyo no nyakya iregeka korosia chi certificate yecho oche gwikera igoro mwaro che Transparency International igo yaire eganete kwire bya masabini na moja court kiagera mbaikera ntia machiko yobochori lakini KNC ngetogetia ase bya mebi na kegyo kakere kemo ke bya 17 ebire bitabwati any question marks. Tuko mshukuru sana asingi take the time sana ko make sure everything ya very vya ona abantu beto bande konye bako bole na KNC bana yaro nga yachet tole ko bateblero toje ko certificate cheto ko room pati to ya Kisii KNC pati ko Kisii county to so Kisii ka to work in antole moyo na lentoro na ande ne pati yo ka yo Gusii renta ba Gusii ba mu abamo kenyengema Chinga kiechecho nigo omosubat Aber Dunda oyo okobolia ekerogo kyoba ngina korwa county ya Siaya aira libagalia bene na korwa ogosegeta omorembe no bwantaniko bao chinga ki echiga chobocholi. To our supporters for your continued voluntary support, please continue preaching peace, love, unity and respect for our beloved Siaya County and the nation at large. Ginko lipotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi.